kinabuhi ni amin, Father God, magkapuran Ginoo. Lord Jesus, I pray, I'm your servant, Father, hallelujah. Salamat, Lord, sa iyang kinabuhi, Ginoo. Salamat sa pag-atiman, salamat sa pag-protection, Father God. This is our day, Ginoo niya, more blessings to come, Father God. Ikaw ang Diyos, Ginoo, mag-protection. Ikaw ang Diyos na nakita, because you are the God is all-knowing, you are the God is powerful, you are the God is precious, Father God. Salamat, Ginoo, sa tanang mga butang nga imong pasinati kaniya, Ginoong Dios, Lord God. I pray, Ginoo, nga modako siya nga adunay kahadlok diha kanimo. I pray, Lord, hallelujah, gikan sa ulohan ko sa lapalapa ang protection nimo. I declare this afternoon, Father, I declare for always the good health with family niya, Father God. Thank you so much, Lord, hallelujah, for the knowledge and wisdom na gikan sa imuha hangtod sa iyang pagdako, Ginoo, nga kauban ka. Lord, tabunin sa imong hamili nga dugo, tabunin sa imong gahom, your precious blood, Father, Lord. Bisan asya siya mo adto, Ginoo, ikaw ang Dios mag-protection, hallelujah, maghahatag kanunay og maayong panglawas, Ginoo. Lord God, bisan pa man nining sa iyo sa kahaponon, Father, salamat, Lord, ining pagkaon na sa matubangan, makatag kusog kabaskog sa among panglawas, tabunin sa imong hamili nga dugo, Ginoo. Bless this house, Father, bless this family, Ginoo. Lord, hallelujah, salamat o salamat, Ginoo, sa daghang mga butang nga mong masinatian diha sa imong mga kamot, Ginoo. Lord, hallelujah, pasalamatan kag tugyanan pinagi sa ngalan ni Jesus, in the name of Jesus Christ, mighty name we pray. Amen. Amen. Go, happy birthday, Amel. Blow na, Mel. Bayok, bayok, bayok. Go, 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 go. Sige, tara mo. One more! Tara mo. One more. Ano ko sa gamel? Sige, 1, 2, 3, kusga! Ay, 1, 2, 3! Happy birthday.